Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Dikon Dios? Ora ku bo lesa e notisianan ku ta pasando aktual, bo kurason ta yena ku miedu, atrako, desasternan natural. Ningun kaminda hende no ta sinti nan sigur i protehá mas. I bo ta puntra, Unda Dios ta? Dikon Dios ta permití tantu maldat? Dikon Dios? Awe Dios ke pa bo meditá den Filipensenan kuater, vèrsikulonan seis i shete, No preokupá pa nada, ma den tur kos pa medio di orashon i súplika ku gradisimentu, laga boso petishonnan ta konosí dilanti di Dios, i e pas di Dios ku ta surpasá tur komprondementu lo warda boso kurason i boso mente den Kristu Hesus. Apresiado amigu i amiga, e Palabra di Dios ta sigurá bo awe pa no preokupá pa nada. Gradisí Dios pa loke bo tin. Gradisí Dios pa bo bida, pa bo salú, pa tur dia di nobo. Gradisí Dios pa e poko ku bo tin. Presentá tur e kosnan ku ta pasando den e man di Dios, i e pas di Dios, ku ta surpasá tur komprondementu, lo warda bo kurason na pas den Kristu Hesus.